Nyob zoo na yom. Hnub no kuv Kiab Xyooj kuj yuav rov qab tawm los nrog tus nus phaj hmoo tham ob peb los ua ke rau saum huab saum cua no. Kuv kuj thov txim los ntawm tus me nus phaj hmoo thiab kuv thov txim los ntawm tus me nyab Nkauj Sua los yog hais tias tus me nyab loj thiab. Kuv yog Kiab Xyooj los yog Kiab Yaj, kuv kuj muaj ob ceg neej tsa ib yam li kuv hais los saum toj niaj hnub hais los tag ntawd thiab. Tej zaum tus dab laug phaj hmoo no yeej yog kuv li nus lawm, kuv thiaj li mob mob siab thiab kuv thiaj hlub hlub nws, kuv thiaj li nquag nquag tawm los nrog nws tham. Tej zaum qhov tham tau txhaum me ntsis los kuv twb tham lawm thiab, tab sis muaj tej qhov ho zoo los kuv kuj ho twb tham lawm thiab. Es kuv lam muab ob peb lo lus no coj los tham tham na. Uas nyob li ob peb hnub ntawm i kuv kuj tau hais ob peb lo lus rau tus nus phaj hmoo. Muaj ib tug niam tais los xyov yog ib tug dab laug, koj kuj tau tawm los hais rau kuv hais tias, koj kuj sau sau ntaub sau ntawv rau kuv hais tias phaj hmoo tsis yog ib tug neeg coj cai zoo thiab phaj hmoo tsis yog ib tug neeg hlub poj niam, los puas yog phaj hmoo tsis coj kev cai zoo los yog tsis coj kev cai Hmoob. Phaj hmoo tus niam loj thiaj tsis nrog phaj hmoo nyob, thiaj li khiav mus rau Suav teb lawm no yom. Tab sis kuv qhia rau koj paub tias tej zaum kuv yeej yuav ntseeg koj tsis tag thiab na yom. Vim qhov tias yog tias tus nus phaj hmoo es nws coj tsis zoo, nws tsis hlub poj hlub sev, los yog nws tsis paub kev cai Hmoob, nws tsis hlub poj niam xwb no mas yuav tsum yog khiav kiag tus niam phaj hmoo loj ntawd xwb no mas kuv ntseeg na, kuv ntseeg li koj hais na. Tab sis ua cas kuv tsis paub tias cas nej teb chaws na, ua cas cov poj niam Hmoob Nyab Laj yuav khiav heev ua luaj na. Tsis yog khiav tus dab laug phaj hmoo ntawd tus poj niam xwb os, khiav txhua tus poj niam li. Kuv pom muaj ib tug tub, nws tus poj niam khiav lawm tseg ib tug nyuam mob ab rau nws, nws quaj quaj kawg li, hais tias nws tus poj niam khiav rau Suav teb lawm. Es yog leej twg pom no kom pab hais rau, es kom rov qab los tu tus me ab ntawd kom loj me ntsis tso nws mam li mus. Kawg ib tug txiv neej es poj niam khiav lawm es quaj cuag no, kuv xav tias tej zaum yeej yog nej cov poj niam Hmoob Nyab Laj siab tawv me ntsis lawm nej thiaj khiav tau na. Xws li peb, kuv muab xam kej li ob peb lub teb chaws, zoo li teb chaws Mes Kas pos los yog tias teb chaws Nplog los teb chaws Thaib no yom, twb tsis pom cov poj niam khiav mus qhov twg li na. Tej teb chaws Mes Kas luag tej tej txiv mas haj yam yog neeg nplua nuj, haj yam tham nkauj Hmoob Nplog heev, lawv tej teb chaws haj yam khwv, nruab hnub hmo ntuj niam yeej tsis pom txiv, txiv yeej tsis pom niam li. Es lawv tej txiv mas yeej nyiam nkauj Hmoob Nyab Laj thiab nyiam nkauj Hmoob Nplog, nyiam cov nkauj Hmoob hluas hluas tim no nkaus xwb. Mas lawv yeej xa nyiaj los los xa npaum, ho hu xov tooj los hu npaum, sau ntaub sau ntawv los los sau npaum. Ua txiav cas ho tsis pom lawv tej poj niam ho yuav khiav npaum li ntawd thiab, ho tsis pom lawv tej poj niam ho yuav khiav mus rau qhov twg thiab. Kuj muaj muaj chaw khiav cas lawv ho tsis khiav, lawv ho nyob lawv khov kho tom vaj tom tsev. Cas peb txiv yuav lawm los kawg nrauj nyias nyob nyias lawm xwb lawv ho tsis khiav. Tsis tas li ntawd los peb teb chaws Nplog no los kuj ib yam thiab, peb kuj nyob rau teb chaws Los Tsuas no. Ua li cas tej txiv yuav ob peb tug niam yau yus nyob tsis taus yus kuj tawm tsev yus nrog yus tej tub nyuam nyob lawm thiab xwb. Tej zaum yus nyob tsis taus los yus kuj muab nrauj ces yus kuj mus de yus tej neej tej tsa thiab xwb, peb kuj tsis khiav mus qhov twg thiab. Xws li ntawm peb teb chaws Nplog no yog khiav mus rau Thaib teb muaj chaw khiav kawg. Khiav qhov no mus nyob rau Thaib teb ces koj mus txog ces koj cia li muab phav xoj poj pov tseg kiag ces koj cia nyob tid ces mus yuav txiv tid ces nyob nyob ntev ntev ces lawv ua ntaub ua ntawv ces kuj nyob mus li xwb. Tab sis cas peb kuj tsis khiav thiab na yom. Yog hlub los peb kuj nyob, tsis hlub los peb kuj lam dai tej me tub me nyuam xub thaib nyob tsis tau los peb kuj lam muab nrauj rov qab mus dai neej dai tsav li no xwb, peb kuj tsis xuas kev khiav lawm twj ywm yam tsis khuj tsis la leej twg thiab na yom. Mas kuv yeej tsis ntseeg hais tias yog tus dab laug phaj hmoo no coj tsis zoo thiab tsis hlub es poj niam thiaj tsis nrog nws nyob no na yom. Qhov no kuv kuj thov txim los ntawm tus niam phaj hmoo hlob thiab yom. Tos kuv ho hais li no los tsis, kuv xav tag lawm tias tsis yog tim tus dab laug phaj hmoo na. Nws yeej yuav tsum yog tim cov poj niam tim teb chaws Nyab Laj xwb. Nej saib zoj nej lub teb chaws txom nyem, nej lub teb chaws tsis yuav tau khwv thiab tau noj ces nej yuav khiav mus rau Suav teb seb nej puas tau txiv nplua nuj los yog tias nej puas tau mus nyob noj nyob pw no na yom. Es nej thiaj li khiav xwb na, rau qhov tias tau kuv ho hais lo lus no, tsis yog hais tias poj niam Hmoob Nyab Laj es yuav khiav kiag tus niam phaj hmoo ob ntawd xwb. Yog khiav tus niam phaj hmoo ob es tus niam phaj hmoo hlob ntawd xwb mas kuv xav tias tej zaum nws ua phaj hmoo tsis hlub li hais tiag nws thiaj khiav no yom. Tab sis ua cas ho tsis yog khiav nws xwb, khiav coob leej ntau tus. Kuv twb pom muaj ib tug nws twb mus tau ib ntus nws tus txiv twb quaj quaj, tab sis cas nws mus mus tsis muaj qab hau nws ho rov qab los. Nws tus txiv ho tseem yuav thiab tseem hlub nws li qub. Tab sis ua cas nws ho los tau ib ntus, nws saib zoj khwv khwv nws khiav rov qab dua no yom, nws khiav rov qab dua, nws rov qab khiav mus nyob rau teb chaws Nyab Laj, rov qab khiav mus rau teb chaws Suav lawm, cia li tsis kam nyob lawm. Tus txiv kuj tsis pom qab hais li cas, tus txiv kuj quaj quaj cia thiab xwb. Mas kuv xav tias tej zaum teb chaws Nyab Laj ntshe poj niam tsawg los ua cas cov txiv neej, cov poj niam yuav khiav mus Suav teb luaj, cov txiv neej yuav quaj luaj. Thiab tsis tas li los cov poj niam yuav mus deev hluas nraug luaj, cov txiv yuav mus quaj ua luaj thiab yuav mus npau taws ua luaj li thiab. Xws li peb teb chaws Nplog no mas poj niam coob coob kawg li, yus mas quaj txiv neej xwb, txiv neej tsis quaj yus ib zaug li os. Tsuas muaj tej txiv mas yus nplij li nplij xwb, tsam yus tsis tau txiv yuav xwb, yus tsis muaj hnub tias txiv yuav quaj yus, tsuas muaj yus quaj txiv xwb na yom. Tsuas muaj tias tej txiv es tham hluas nkauj thiab yuav niam yau thiab ua loj leeb es yus quaj lawv rau lawv nkaus xwb, tsis muaj ib zaug lawv quaj rau yus li. Es thiaj li hais tias kuv tsis ntseeg li koj cov ntaub ntawv koj sau rau kuv hauv na yom. Kuv yeej ntseeg thiab tab sis mas kuv yeej ntseeg tsis tag li koj cov ntaub ntawv koj sau tuaj comment tuaj rau kuv na yom. Vim qhov tias yog tias niam nyuam qhuav khiav li ob tug peb tug xwb mas kuj yog li ntawd hais li ntawd mas, tiam sis khiav coob heev tab txij li kuv tiv tas nej cov Hmoob Nyab Laj teb los mus yeej yog khiav xuam ib nrab tsawg kiag lawm los yog. Cov tsheej haj lawv kuj tsis khiav thiab, kuj tsis yog yuav hais tas tus, tab sis hais txij li cov khiav na yom, yeej khiav coob. Tej khub niam txiv thaum xub thaij duab cia los yog tias muaj me tub me nyuam nkaus nej twb sib hlub thiab, tab sis txog thaum kawg tus niam yuav khiav ces tus niam cia khiav tus niam li xwb, ces cia tus txiv nyob zov tej me neeg, tus me nyuam tseem me me quav quaj nyuj nyev los tus txiv ces quaj quaj cia xwb na yom. Mas kuv xav lawm hais tias tej zaum nej yeej tsis xav ua neeg zoo nej khiav nej thiab xwb na yom. Tej tug txiv tham maj das li dab laug Phaj Hmoo los lawm kuv xav tias yog yus nyob yeej nyob tau kawg. Tab nws ua hluas nraug li cas los yog yus yog niam tsev, yus yog ib tug niam tsev zoo lawm ces yus nyob yus es xub thaib hais tias yog yus yog neeg zoo na es txawm nws mus yuav kiag niam yau los los yus yeej nyob nrog yus tej me tub me nyuam. Xub thaib tias nyob tsis tau nrog yus tej me tub me nyuam no los yus yeej muab nrauj es mus dai tej neej tej tsa li no xwb ne mas thiaj li yog tias tim Phaj Hmoo yom. Tab sis Phaj Hmoo twb tsis tau yuav niam yau, nws twb khiav nws mus ua ntej thaum tsis tau yuav poj niam lawm, yog tias khiav mus ua ntej puag thaum xub thawj Phaj Hmoo tsis tau ua ib yam dab tsi phem rau nws pom, nws twb yeej khiav nws ua ntej ne yom. Thiab tsis tas li los cov poj Hmoob Nyab Laj nraum nej teb chaws nraum nej, nej yeej khiav mus coob leej ntau tus ces thiaj ua rau peb tsis ntseeg na yom. Ces peb thiaj li tau tawm los hais cov lus no na yom. Qhov lus no kuv kuj hais rau tus sau ntaub sau ntawv rau kuv xwb, kuv lam hais me me no rau koj xwb, kuj thov txim koj thiab. Kuv los kuj yeej tsis ze rau tus nus Phaj Hmoo thiab, kuj tsis ze rau ob tug niam Phaj Hmoo thiab, tab sis kuv pom tawm ua ntu zus txhua hnub txhua hmo saum huab saum cua ces kuv kuj lam los nrog lawv tham ua si xwb yom. Yog li ntawd kuj thov txim los ntawm koj thiab, tej zaum kuv los nyob deb lawm ces kuv kuj tsis paub lawv tej pas vav zoo thiab, qhov twg ho tsis zoo los ho sau ntaub sau ntawv tuaj ntxiv yom. Qhia lub ntsiab, sau ntaub sau ntawv tuaj qhia lub ntsiab tias tus txiv mas tos cov niam tsis yuav los yog nws coj li no li no li no li no thiaj tsis yuav, peb cov nyob ze peb yeej paub nws zoo no yom. Ho yog koj tsis sau li ntawd ces koj sau ib yam yav tas los xwb ces kuv yuav xav li kuv hais rau koj ntawd xwb na yom. Ob peb los no kuv yuav hais rau tus dab laug Phaj Hmoo na yom. Uas tus dab laug Phaj Hmoo, kuv hais rau koj na, kuv twb pom koj mus tos koj tus niam Nkauj Sua tsis kam rov qab los nrog koj nyob lawm na. Tab sis kuv hais rau koj hais tias nyaj poj niam yuav tsis tag rau Nkauj Sua na. Koj tsis txhob tu siab, yus kav tsij los nrhiav dua yus ib tug. koj twb yog ib tug txiv neej yawg thiab, yus kav tsij los nrhiav rau yus ib tug poj niam es yus los ua rau yus ib cuab ib yig. Koj tsis txhob niaj hnub mus zov zov tos tos nws lawm. Koj niaj hnub mus zov zov tos tos nws los nws twb tsis hlub koj lawm, nws twb tsis kam los yuav koj lawm. Thaum hlub huam thi koj ua nplaim lawm es nim no nws thiaj tsis los lawm. Thiab tej zaum ua li kuv hais ntawd, nej cov poj niam Hmoob Nyab Laj tej zaum nej yeej, cov poj niam Hmoob Nyab Laj tej zaum yeej muaj tus zoo los yeej muaj tus tsis zoo thiab. Tsis tag li ntawd ntshe nej teb chaws Nyab Laj tsis tshua muaj poj niam coob los yog ua li cas? Ua li cas kuv pheej pom nej cov txiv mas zoo nkaus ntshaw ntshaw poj niam kawg li yom? Ntshaw ntshaw poj niam mas cov poj niam khiav mus Suav teb los quaj quaj ho cov poj niam es yus twb tsis tau cem tsis tau ntaus zoo yam koj tus niam Nkauj Sua na, yus tsis tau cem tsis tau ntaus nws ib suab ib los li na es los nyuag puav li ntawd xwb na, es niam hais tias tu tu siab tag sim neej tsis kam los li lawm no na yom. Mas kuv xav tias tej zaum lawv yeej tsis kam yuav koj xwb, lawv tsis xav yuav koj, lawv tsis xav los nrog koj kib cuab vij zeej, vim koj lub neej muaj me tub me nyuam ntxhov quav niab ces lawv tsis xav los yuav koj xwb na yom. Ces lawv thiaj muab tej ntawd los keb tuav xwb na. Xws li peb nyob teb chaws no, tej teeb meem tseem loj tshaj ntawd es thaum es yus tej neej tej tsav ntuas los yog tias yus tus txiv rov tuaj ua zoo hais lawm peb twb tseem rov qab na yom. Rov qab txog ob zaug peb zaug yog tsis zoo lawm tiag tiag peb mam nrauj na yom. Ho yog cia li ib npag es cia li tsis kam rov li lawm xwb no ces peb tej neej tsa mas nws cem tshaj qhov Nkauj Sua tej neej tsa cem Nkauj Sua ntawd na yom. Thiab tsis tas li ntawd los kuv xav lawm hais tias yog tias nej teb chaws Nyab Laj muaj muaj hluas nkauj na, laj dav li tias hluas nkauj hais tias laj dav li tias tham maj dav li Nkauj Sua li cov ntawd xwb, kuv xav tias Nkauj Sua txawm tsis yuav koj lawm los koj mam los mus nrhiav rau ib tug na. Txhob tu siab, txhob ntxhov siab, txhob nyuaj siab, yus mam mus nrhiav dua yus ib tug, es yus mam mus hlub dua yus ib tug, yus mam muab yus lub siab lub ntsws coj los rub kiag los ua ib tug txiv siab loj siab dav, yus mam li hlub yus lub neej mam li zoo na. Es kuv hais npaum no rau koj xwb, kuv pom koj mus tos koj tus niam Nkauj Sua tsis los lawm ces kuv kuj tsis pom qab hais cas rau koj, kuv hlub koj kawg los kuj hais tsis tau ib los li cas rau koj. Yog zoo li nyob ze ces twb yuav pab koj zov hnub puav me nyuam kom koj tau kev mus nrhiav noj nrhiav haus thiab. Tab sis peb ib leeg nyob ib qho ces twb pab tsis tau koj thiaj lam muab ob peb lus no, ob peb lo lus no hais rau koj xwb yom. Thiab tsis tag li ntawd los kuv kuj hais rau koj me ntsis thiab na yom, tus nus Phaj Hmoo yom. Kuv hnov neeg cem koj coob leej ntau tus cov nyob peb rau peb teb chaws Nplog no hais tias tos koj ob tug poj niam tsis nrog koj nyob los koj ua neej hauv YouTube xwb no na yom. Koj ua neej hauv YouTube xwb, tab txij li koj yuav kiag tau koj tus niam Nkauj Sua los ces koj yeej muab thaij ua ntu zus rau hauv YouTube los txog niaj hnub thaum es nrauj kiag yom. Xyov yog koj yuav los ua poj niam los xyov yog koj yuav los khwv nyiaj xwb tsis paub no yom. Lawv kuj muaj coob leej ntau tus hais li ntawd rau kuv kom kuv hais li ntawd rau koj no na yom. Vim yog tias yog koj tsis yog yuav los khwv nyiaj no mas koj yuav nws los mas koj yuav tsum thaij me ntsis me ntsis thaum uas koj yuav los es hu plig khi tes ntawd xwb ces tsum na yom. Koj yuav tsum muab nws thaij ua ntu zus, tsawg lo me lus neb sib cav sib ceg hais phem hais zoo, tsawg qhov zoo cas nrog me nyuam hais tsawg lo lus koj yuav muab thaij tag nrho rau saum huab saum cua no. Ces lawv kuj hais coob leej ntau tus ntawd rau kuv thiab yom. Kom kuv hais rau koj yog tias txij no lawm tod kom koj mus yuav rau lwm tus niam mas koj tsis txhob muab ua neej rau saum YouTube li no hav heev lawm no na yom. Yog koj ua li no mas txawm koj yuav kaum leej los yeej tsis nrog koj nyob no na yom. Xws li zej zog teb chaws Los Tsuas no hu xov tooj los yog tias sau ntaub sau ntawv tuaj qhia rau kuv na yom. Mas kom yus yuav tau ib tug poj niam mas yus tsis txhob muab sau hais rau saum huab saum cua no es tsawg lo phem tsawg lo zoo los yuav muab hais, tej qhov tsis muaj qab hau los yuav muab hais tib si no na yom. Yog li ntawd kuv Kiab Xyooj kuj hais los tso tseg li no xwb. Tus nuav Phaj Hmoo kuv hais tso tseg no rau koj xwb, koj txhob xav cas yom. Txawm tias tej lo ho hais tau ib nyuag siab koj me ntsis lawm los kuj thov txim los ntawm koj thiab yom. Yog koj ho hnov lawm no los koj kuj ho zam txim pub rau kuv thiab. Yog leej twg hnov los ho pab muab share share mus kom txog rau tus nuav Phaj Hmoo thiab na yom. Tsis tag li ntawd los kuv kuj hais ob peb lo lus rau tus nuav Phaj Hmoo ntxiv hais tias tus nuav Phaj Hmoo, koj tus niam Nkauj Sua lawv peb teb chaws Los Tsuas no lawv yeej txhua leej txhua tus tias koj tus niam Nkauj Sua yog koj ua txhaum tib qho thaum lub huam thi es nws mob mob koj tsis kho nws es koj cia li muab nws xa mus tso pem neej tsa lawm. Koj txhaum kiag tib qho no xwb, yog nws tsis los lawm ces tej zaum yeej yog nws tsis xav yuav koj no yom. Es kav liam ua ib siab txawm tias nws tsis los lawm los koj ho yeej meem mus nrhiav dua hluas nkauj muaj coob yom, es ho mus nrhiav dua tej lwm tus, es txawm tsis zoo zoo nkauj los tsuav lub me siab ho zoo es ho los hlub yus los nrog yus nyob xwb ces yeej zoo, peb yeej pab koj zoo siab kawg lawm yom. Yog li ntawd no sawv daws nyob zoo, muab qhov lus xaus li no, yog los twg ho tsis haum leej twg siab los yog tias ho hais txhaum qhov twg lawm no los ho sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv thiab kuj thov txim los ntawm tus niam nyab Phaj Hmoo Ob no thiab yom. Thov txim los ntawm nws cov neej tsa thiab. Qhov no tsis yog yuav hais rau nyab xwb, yeej hais rau Phaj Hmoo hais tias yeej yog tim ob leeg thiab, lub neej thiaj zoo tsis taus no yom. Yog li ntawd sawv daws nyob zoo.